wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Para hadirin wal hadirat, segenep jamaah laki, jamaah bini, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh adat, saq tiang hormati, saq tiang cintai. Alhamdulillah, malam niki tiang pelungguh masih ngiring tepaicayang kesehatan, keafiatan, sehingga tiang pelungguh baut sareng-sareng hadir berkumpul leq taoq niki, leq taoq saq sanget mulie, leq waktu saq sanget agung, leq bulan saq sanget istimewe, leq pengiringan tiang pelinggih saq sanget isin agung kedudukan pengiringan tiang pelinggih leq arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu dengan sebuah harapan, mudah-mudahan pengiringan niki tercatat selaku perumbu amal ibadah saq teterimaq serta teredaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin wal hadirat, malam niki alhamdulillah adalah malam saq sanget istimewa, malam saq sanget hebat, malam saq sanget tinggi kedudukan leq arepan Deside Allah Ta'ala, yakni tanggal 1 bulan Rajab. Tiang pelungguh dalam artian teijinang, tican kesempatan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq menikmati fasilitas-fasilitas keistimewaan, keagungan tiang pelinggih berada di dalam bulan haram, yakni bulan saq telipet gandeang pahalen tiang pelinggih saq berbuat kebagusan. Juaq berjalan sejajar, sanget beleq gati dosen tiang pelinggih lamun gaweq maksiat. Bulan mangkin niki adalah bulan haram. Bahkan saq empat taoq ataupun empat bulan haram, telu saq berturut-turut, yakni bulan Zulqa'dah, bulan Hijjah, dait bulan Muharram. Mangkin niki bulan Rajab mesaq-mesaq. Sai-sai besedekah segelas aiq malem niki, pade pahalen kance dengan saq besedekah 700 gelas leq luah bulan Rajab. Niki. Sai-sai besedekah segelas aiq mangkin niki, pade pahale dait dengan ngundang roah tehadiri siq 700 dengan. Kancet saq hadir niki aran 18. Berarti tiang pelinggih saq gawe amal ibadah saq mangkin niki, hakikatne adalah nyeken tiang pelinggih hadir leq 700 masjid. Alhamdulillah. Nyeket ngiring hadir leq 700 majelis taklim. Nyeken tiang pelinggih ikuti 700 tuan guru dan ulama nyeke ican tiang pelinggih pengajian. Hadir malem niki. Amin, amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya Allah. Sehingga alhamdulillah leq bulan Rajab niki araq keistimewaan-keistimewaan amal-amalan. Bacaan saq ndeq tesyariatang, ndeq tesunatang, ndeq teanjurang, ya bacen leq luah bulan Rajab. Enggaq-enggaq tao tiang pelinggih temanikang tepes teanjurang sede-sede Nabi, ya baca doa-doa niki adalah leq dalem bulan Rajab. Saq pertama, demen wah ketelep jelo baru begenti tanggal oleh bulan Jumadil Akhir berubah menjadi bulan Rajab. Tesunatang tiang pelinggih nunas tipaq Deside Allah Ta'ala keberkahan. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ya Allah, icanin gamaq kaji keberkahan. Berkah ilmun kaji, berkah sehat kaji, berkah rizkin kaji, berkah keluargen kaji, berkah seluruh saq pelungguh ican tipaq kaji, ya Allah, leq dalem bulan Rajab. Percuma tiang pelinggih miaq sehat laguq nenten berkah. Berembe ruan ndeq berkah? Teican kesehatan ndeq kadun ibadah. Teican kesehatan macem-macem ton kadu, mun kadun maksiat. Teican kesehatan mun kadun oleq pegawean-pegawean saq sia-sia nenten araq manfaat. Lamun tetinggalang ndeq naraq bahayen, ean gaweq doang ndeq naraq manfaat. Maka pekerjaan niki adalah pekerjaan yang tidak membawa keberkahan. Berarti umur juaq ndeq berkah, sehat ndeq berkah, rizki ndeq berkah, keluarga ndeq berkah, anak jari ndeq naraq keberkahan. Naudzubillah. Maka tiang pelinggih nunas leq waktu malem niki, Allahumma barik lana fi Rajaba. Pire kelueq tetangge-tetangge tiang pelinggih, pire kelueq keluarge-keluarge tiang pelinggih, pire kelueq kadang jarin tiang pelinggih. Sahwan taq beniat. Lemaq lamun dateng bulan puase, lemaq nyeket saq puase, eat meni, eat meni, ni tegaweq, ni tegaweq. Lemaq lamun dateng bulan Sya'ban, ni tegaweq, ni tegaweq. Lemaq lamun dait bulan Rajab, ni tegaweq, ni tegaweq. Pire kelueq dengan keluarge tiang pelinggih, tetangge tiang pelinggih, bahkan keluarge tiang pelinggih paling dekat sekalipun, ternyate ndeq bau dait bulan Rajab, ndeq bau dait bulan Sya'ban, ndeq bau dait bulan Ramadan. Wah lebih julun tepanggil siq Deside Allah. Bagi tiang pelungguh, alhamdulillah, teican kesempatan untuk menikmati fasilitas ibadah leq dalem bulan Rajab. Alhamdulillah. Amin, amin, ya Allah. Saq kedue, ndeq teanjurang leq bulan-bulan lain. Ndeq tesunatang leq bulan-bulan lain. Yaq bace istighfar Rajabiyah. Istighfar-istighfar saq lain silahkan dibaca. Laguq khusus leq dalem bulan Rajab niki araq istighfar sighah yang khusus diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub. Araq telu sighah. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Ya Allah, ampuni gamaq dosen kaji, ya Allah. Warhamni, dait periak-riak gamaq kaji, ya Allah. Kasihanilah gamaq kaji, ya Allah. Wa tub alayya, dait jariang gamaq kaji niki jari dengan saq gemar dan demen bertaubat, ya Allah. Nunas leq bulan Rajab niki doang taoq tanjurang. Leq bulan-bulan lain istighfar, silahkan beristighfar. Laguq saq mangkin niki, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, tebace suahan selesai sembahyang Isya 70 kali. Selesai sembahyang Isya. Sepulang soleq niki mangkin, selesai saq ngaji mangkin. Mun ndeq wah bacen baruq selesai sembahyang Isya, baun sendeqman sampai subuh niki tebace 70 ka. Berembe anden lebih? Berembe anden 75? Berembe anden nyalah 100 bae? Berembe anden nyeke kelebet karo belah bae? Atau terombo 500 bae? Ndeq bau. Atau siq unin abot, lueq laloq mung 70 kali, berembe lamun 40, berembe lamun 50, berembe lamun 30? Ndeq, Mbah. Kembeq? Karena itungan niki adalah ya jari kunci. Regingan kunci niki mutama eleq lawang niki lamun berbeda kance kunci saq bengan, ini bebukaq tau ndeq? Ndeq, ini bebukaq. Semenuan juaq amal-amalan saq wah jelas itung-itungan tanjurang siq Deside Nabi, dendeq peromboq, dendeq peku, ndeq cocok. Ndeq cocok. Maka 70, 70. Kembeq nampun 70? Wallahu a'lam. Karena Deside Rasulullah saq wikan. Karena itungan niki adalah datangnya dari Rasulullah, maka rahasianya adalah kulin ojok Deside Rasulullah. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. 70 kali. Ya, tamalang kira-kira? Araq saq wah ngamalang kira-kira? Alhamdulillah. Wah, pire umur tiang pelinggih? Mase kano, oleq Rajab ojok Rajab, Rajab saq uiq, Rajab saq mangkin, Rajab saq dateng. Napi jari persiapan tiang pelinggih? Maka ilmu saq tiang pelinggih mendapatkan mangkin niki kendeq bae ya abot amalan. Saq pertame baruq adalah doa, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Saq kedue adalah ngiring bace istighfar Rajabiyah, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Ya, jari kuncin kesuksesan tiang pelinggih adalah mulazamah. Terus-menerus amalan. Timan jaq sekediq amal-amalan, laguq terus-menerus tengiring amal-amalan. Karena dengan niki tangkat jari wali siq Deside Allah Ta'ala, ndeq misi karena lueq amal-amalan. Wallahu a'lam, napi jage amal-amalan Tuan Guru Gapur. Lamun amal-amalan Tuan Guru Lopan araq sekediq. Zikir la ilaha illallah niki araq pituq. Setiap selesai sembahyang araq pituq. La ilaha illallah. Laguq anteng ancep oleq la ilaha illallah saq pertame sampe la ilaha illallah saq terakhir, ndeq nuah bercabang, ndeq nuah mbe-mbe lain pikiran, tetep fokus kepada Allah. Darah, daging, jantung, ate, pikiran, konsentrasi, bulun, seluruhne adalah menghadep tipaq Deside Allah. Mun tiang pelinggih, 2000 entan tezikir. Mun tiang pelinggih, pire ribu entan ngiring zikir. Mun tiang pelinggih, ya Allah, jangken embek, jangken kowok, bucun beweh tezikir. Laguq mbe lain angen. Pikiran tembe lain. Munasan Tuan Guru, marbatan pelinggih niku gelanyar linangan. Niniq bae. Ndeq ni. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Araq saq macem-macem lenang. Araq saq jok kape lenangan. Araq saq jok tengkok. Ini bae. Ya bakat jamaah ampun bagi lu pengelele Tuan Guru. Subhanallah. Timaq jaq sekediq amal-amalan tiang pelinggih laguq tetep mulazamah. Mulazamah. Mele ndeq jari wali. Mele ndeq jari wali. Ndeq wali kota, waliullah. Lamun wali kota jaq nuq sulit sengke. Lebih gampang tejari waliul. Lebih gampang malik jari wali murid. Lamun wali kota nuq sulit sengke. Harus tebedoe kepeng lueq-lueq pun ndeq temeniq menang. Saya peleq te. Laguq lamun jari wali Deside Allah Taala, saq penting tiang pelungguh ancep. Kancet saq hadir mangkin niki. Kayun ndeq jari wali. Mele ndeq jari wali, ibu-ibu. Ni amal-amalan oleh Sayyidatina Rabi'ah Adawiyah. Ya, amal-amalan Sayyidatina Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah niki adalah bebalu, laguq tangkat jari wali siq Deside Allah. Ie mun amalang siq arwah Datoq Lopan, mun tang terimaq ijazah oleh Tuan Guru Papuq niniq ni siq Ahyar Abduh. Saniki Dasan Agung bawaq bagiq. Ie base nyeken saq ijazahang tiang, amalang doe seni 40 jelo, 40 malem. Insya Allah tangkat jari wali. Kayun ndeq tawen ndeq? Amalang oleh bares kemalem. Oleh jam 12 jok atas bacen telu kali. Lemaq bian jam 12 jok atas bacen telu kali. Sampai 40 malem. Insya Allah tangkat jari wali. Mele tawen ndeq? Tetu-tetu. Laguq tang baraq de bejulu tiang ndeq teman amalang. Timaq tang ndeqman amalang siq tiang, kayun tamalang siq pelinggih tawen ndeq? Insya Allah komplek Gubuk Subaikah Sumbek niki yang jari wali doang selapuq. Amalang nggih. Diterima doe niki nggih. Nggih. Cuma tang bebaraq bejulu tiang wah tang terima doang ndeqman amalang. Bismillahirrahmanirrahim. Sila. Ulang, ndeqman selapuq. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ihyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Insyaallah. Bace nggih. Amalang nggih. Yuk, kada dibani pada tak terima. Ya, artin adalah Allahummahyini miskinan, ya Allah, irupkan gamaq kaji jari dengan saq paling jeleng, ya Allah. Wa amitni miskinan, dait irupang gamaq kaji jari dengan saq paling jeleng, ya Allah. Wahsyurni fi zumratil masakin, dait bangkitang lemaq kaji, ya Allah, kance dengan-dengan saq Lamun mangkin pelungguh niki amalang, oleq malem tanggal 1 Rajab sampai tanggal 10 Rajab, amalang ndeq petelah-telah. Lamun de bedoe bangket setengah hektar, insyaallah 10 are begade. Allahu Akbar. Nyambung malik oleh tanggal 10 sampai tanggal 20 Rajab, insyaallah 10 are kedue mesande. Insyaallah oleh tanggal 21 sampai tanggal 30 Rajab, maka selapuq bangket de niki ian mensan. Oleh tanggal 1 bulan Sya'ban sampai tanggal 10 bulan Sya'ban, insyaallah wantaq lunas tebayah. Enggak masih karing lempot de doang. Kemben tekabulang doe. Doe tangkat jari wali. Wah engkah de peduli doe karaq wah karing lempot de doang masih. Sanggup de tawen de? Tepat, Tuan Guru, angkaq araq pikiran jari. Araq pikiran. Wabih. Alhamdulillah. Kemben. Lamun tiang jaq masih lueq amal-amalan saq lainan. Sengaq ndeq sekeq amal-amalan dengan jari wah, termasuk sabar tomeh isiq seninen tetangkat tejari wah. Amalan niki. Dendeq bae nontok-nontok ape jaq doa unit tekene siq seninen tedoq, insyaallah tangkat jari wah. Ndeq tao amalan Tuan Guru kan buka tomeh. Angkaq tiang timaq tomeh-omeh tiang tedoq kenoh bae. Oh, nggih, nggih. Saq penting temauq. Nggih. Saq ndeq kanggo mben tomeh mun ndeq mauq. Mun tepejan. Subhanallah. Ngiring amalan. Lebih-lebih tiang pelinggih berada di dalam lingkungan bulan haram, bulan Rajab, insyaallah nyerek gae. Jelap teterima siq Deside Allah. Amin ya rabbal. Amin ya Allah. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا. صل وسلم دائما على أحمد. صل والآل والأصحاب من قد وحدا. Kembeq nampe tiang pelungguh tanjurang bace doe saq baruq siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isiq kanden saq telu bulan niki adalah ie taon tumpah nuleng ruan rahmat Deside Allah Subhanahu. Bulan Rajab, bulan Sya'ban, bulan Ramadan. Ya Allah, icanin gamaq keberkahan bagi kaji, ya Allah. Keberkahan untuk beribadah kepada-Mu berarti tiang pelungguh tican kekuatan untuk selalu taat kepada Allah. Gurun tiang pelungguh, Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Saniki leq Hadramaut, leq Tarim, Yaman. Ajah tiang pelinggih doa, Allahumma, ya Allah, pejaoq gamaq kaji ya Allah. Ab'idni min ladzati ma'siyatik. Ya Allah, pejaoq gamaq kaji oleh kelezatan, kelebet gawe maksiat, ya Allah. Pejaoq kaji, ya Allah. Sampunang gamaq pelungguh ican kaji, ya Allah, keasikan, kenikmatan leq dalem maksiat kepadamu, ya Allah. Warzuqni ni'mata ta'atika, ya Allah. Dait icanin gamaq kaji rezeki, ya Allah, adeq kaji merase nikmat melaksanakan ibadah kepadamu, ya Allah. Masya Allah. Saq paling maiq idap temaksiat, saq paling maiq idap tiang pelinggih pelaksanaan dose beleq niki adalah meninggalkan sembah. Paling maiq. Asik. Untung-untung naraq corona. Untung-untung araq corona. Seandai ndeq araq corona, ya Allah. Dengan-dengan saq nyongkon uleq entapeq niki jam 2, yang berangkat lalo nyongkon jam 4. Jam 2 wan taq mulai teukir. Jam 2 wan taq mulai tapeq. Wan sembahyang dohor ajaq-ajaq. Tapeq uleq mulai jam 2, berangkat nyongkon jam 4, uleq jam setengah 7. Wan sembahyang asar taoq ndeq? Masya Allah. Saq paling maiq tinggalang sembahyang. Isiq karena keasikan, isiq karena kekelebetan gawe maksiat. Maka tiang pelinggih nunas tipaq Deside Allah Ta'ala, "Ya Allah, ab'idni min ladzati ma'siyatika, ya Allah." Pejaoq gamaq kaji oleh asik, oleh merase kelebet gawe maksiat. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kancen tiang pelinggih niki tejariang jari dengan saq selalu mengutamakan dan melaksanakan ibadah sembah. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak apa gunanya? Ndeq naraq kenen lamun te ndeq sembah. Maka mangkin niki tiang pelinggih berada di dalam bulan Rajab, persiapang diriq tejuluq, ya berhadapan, persiapang diriq tejuluq untuk tame leq dalam bulan saq paling mulie, yakni bulan Ramadan. Sambut kemuliaan bulan Ramadan. Kita berbenah diri oleh mangkin niki, oleh ngiring persiapang diriq, ya tame juk dalam bulan Ramadan. Umpamen mangkin nyengken tengaji maraq niki. Dateng Pak Kepala Desa Muncan. Selung-lung dateng rauh Pak Kepala Desa Muncan. Kira-kira berembe sikap tiang pelinggih? Pesilaq meling? Enggak, enggak. Araq malik? Enggak. Demen te pesilaqan melinggih, paling teaturin aiq inem, enggak, enggak. Laguq nyeket ngaji mangkin niki muq dateng Pak Bupati. Dateng Pak Bupati. Pade ndeq sikap tiang pelinggih kance kedatengan kepala desa? Lain. Lamun Pak Bupati tepesilaq melinggih. Demen wah melinggih teboyaqang sedaq. Isiq neaq jari sedaq neaq ngu. Beda. Nah, lamun dateng bupati saq baruq wah tarepot boyaq sedaq walaupun temauq beru. Muq dateng mangkin presiden, tiang pelinggih Pak Jokowi dateng juk taun niki. Kira-kira tebeng terapet maraq ruan niki taoq ndeq? Ndeq tebeng, kemben wah tejaga. Oleq to leq peteluan Bodak wah ntaq tejagaq, perempatan Semparu wah tejagaq, perempatan Mantang wah tejagaq. Kembeq? Karena saya dateng adalah Pak Presiden. Semenuan juaq tiang pelinggih, araq penyambutan, araq entan bedeang. Bulan Ramadan saya dateng niki adalah bulan yang sangat mulia, maka tiang pelinggih papak sambut oleq 2 bulan sendeqman dateng, wah taq persiapang diriq yaq sambut keistimewaan, kehebatan, kemuliaan bulan Ramadan. Alhamdulillah. Amin. Berembe entan tiang pelinggih yaq sambut kemuliaan Ramadan. Oleq bulan Rajab niki oleq persiapang diriq. Leq antaren dengan care kerisaq peririq saq empat. Peririq saq empat, kerisaq saq empat. Saq pertame, saq tepeririq kerisaq pertame adalah kerisaq penyerep. Kerisaq penyerioq, kerisaq pengitaq. Berembe entan penyerep tiang pelinggih aden saq mendatangkan kebahagiaan untuk orang lain. Berembe entan penyerep tiang pelinggih niki aden dendeq bae araq ruen tendensi tande-tande karena lain-lain. Araq penyerep saq ngeremehang lain ruen. Araq penyerep saq dugaq dagiq lain ruen. Araq penyerep dengan saq meriq lain ruen. Araq penyerep dengan saq ndeq demen lain ruen. Araq penyerep dengan saq ngagungang menghormati lain ruen. Care ente nyerep doang bede. Ngiring kerisaq. Karena oleq penyerep akan timbul refleksi. Akan timbul refleks. Solah jaq ruen penyerep maka semurungah lah entan tiang pelinggih senyum ataupun cemus. Araq dengan bacuq lamun teserep ramah ruen tejaq. Araq kire-kire lamun tuah kene assalamualaikum, musolah entan tenyerep kire-kire tetep bacuq tao ndeq? Araq kire-kire tetep bacuq. Jadi lamun tuah assalamualaikum mesti tecemus. Lamun tuah cemusang ya, kire-kire nie berembe? Yang tetep bacuq tao ndeq? Araq tiang bedoe kamaq sai. Ndeq kasebutang, sengaq mun de wikan nanti. Araq bedoe tang kamaq sai. Lamun tang beselewan nyeke bemontor, biase bekacamata bireng. Beselewan bemontor, meniang, ndeq ngewaq-ngewaq. Lemaq aru malik liwat beselewan. Assalamualaikum, ndeq ngewaq. Ane kejadek naran amaq sai ni. Nah, lemaq aru jaq ndeq. Assalamualaikum, mau kinjeq. Mau becerite ento inaq sai to bale to becerite inaq sai. Lah, mungkin jeq si Tuan Malang. Bedait kance inaq sai no. Mbe tekan taoq duah anu kinjeq bapen tu. Ani, oh mun serioq. Sengaq mun assalamualaikum nu bacuq doang nu. Oh ternyata mun serioq. Oh papan tekinjeq jaq nyeri. Ya seharus tiang pelungguh kerisaq niki. Karena ndeq naraq sopoq-sopoq dengan yaq tame surge seno berwajah bacuq nyebeng ndeq naraq. Ndeq naraq, tertolak. Mangkin niki sai pegawai negeri niki. Araq pegawai negeri. Sai pegawai negeri. Astagfirullahaladzim. Kasihan deh lu. Pegawai tani doang, Tuan Guru. Dengan lamun jari pegawai negeri, tame jok kantor camat umpame. Araq absen kah kadu sidik jari, mangkin kah kadu jempol, kah kadu tijuk, care ngabsen. Setor jok to leq julun layar seno adalah kadu Wajah. Berembe wajah nyeken saq lalo ngabsen. Mulai maaru lain ruan jaq ndeqn tetama, ndeqn niniq tama. Jadi nyeken saq ngabsen harus senyum simpul. Namu dateng lemaq bacuq ndeqn niniq.